Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Gu hehˉ taˍ loˍ ceˇ. โครงการไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyiˇ moˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ga laˇ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ, โครงการคนละครึ่ง plus leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 25 nyi 5 ha pa 4 ha pa 2569 hk'awꞈ แอปเป๋าตัง hpawˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve kaꞈ nyiˇ pfuhˆ te pehˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ, yehˇ ve awˬ nyi lehˬ 6 ha pa taˍ leh 7 ha pa le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, 8 ha pa taˍ leh 9 ha pa ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, 1 ha pa ve aꞈ 6 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ law mehˍ. 1000 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Ponˬ laˉ ve awˬ piˍ ngaˬ hui 300 baꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, 1 ha pa ve 1000 baꞈ hpfuhˇ ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ce aˉ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve ce aˉ ve teˇ moˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve aꞈ 1000 baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 1 ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ le. Hk'e k'o, 4 ha pa piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Neˉ hui paˇ awˬ 40% tawˆ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 60% keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ, teˇ g'aˇ k'o 100 ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve สัญชาติไทย Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve htaꞈ kaꞈ piˇ leh le, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo kaꞈ 30 laˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Gu hehˉ taˍ loˍ ceˇ. โครงการไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyiˇ moˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ga laˇ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ, โครงการคนละครึ่ง plus leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o, ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 25 nyi 5 ha pa 4 ha pa 2569 hk'awꞈ แอปเป๋าตัง hpawˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve kaꞈ nyiˇ pfuhˆ te pehˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ, yehˇ ve awˬ nyi lehˬ 6 ha pa taˍ leh 7 ha pa le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, 8 ha pa taˍ leh 9 ha pa ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, 1 ha pa ve aꞈ 6 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ law mehˍ. 1000 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Ponˬ laˉ ve awˬ piˍ ngaˬ hui 300 baꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, 1 ha pa ve 1000 baꞈ hpfuhˇ ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ce aˉ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve ce aˉ ve teˇ moˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve aꞈ 1000 baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 1 ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ le. Hk'e k'o, 4 ha pa piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Neˉ hui paˇ awˬ 40% tawˆ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 60% keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ, teˇ g'aˇ k'o 100 ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve สัญชาติไทย Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve htaꞈ kaꞈ piˇ leh le, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo kaꞈ 30 laˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.